Yoo, maŋbii, miiha nyɛ fɛɛ afi yoo afi. Nii Tɛtɛ Otu the second, Kpone Maŋtsɛ, Nii Ofosu Obiri the fifth, Kpone Maŋkralo, Nuumo Aya. Wɔha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Wɔsɛɛ afi benɛ kɛji atɔ wɔ ana wɔ yɛ anunyam mli. Yoo, Kpone afi yeli eshɛ, ni ji wɔ Kpone Hɔmɔwɔ yeli be eshɛ, ni ekusum babaoo yɛ ni atsara dani wɔbana wɔ Hɔmɔwɔ, Hɔmɔwɔ. Ni nɔ ni tsɔɔ hiɛ ni wɔkɛna okadii ni tsɔɔ akɛ wɔbaaye wɔ afi ji one, kɛji anyɛ aja abele pɛ, ni tsɔɔ akɛ wɔbaanyɛ wɔye wɔ afi. Dromɔ naa aja abele, dromɔ naa asha gbatsuji fɛɛ ahe yɛ Kpone. Bianɛ eshɛ Gao ni abaasha. Ni kɛji asha Gao he lɛ, nɔ ni gbɛ ni wɔkpaa pɛ ji akɛ shi abaajo kpele. Dromɔ naa ayajo kpele yɛ Kpone. Onaa eko etsɛ, yinɔbii komɛi naa eko etsɛ, bo diɛŋtsɛ ni oyɔɔ nɔ ohiɛ kpa nɔ, shi abaajo kpele. Jufɔ ni baa nɛɛ, wɔjo kpele yɛ Kpone, ni eyɛ fɛo kɛkɛ, esa ni okɔ ohiŋmɛi abakwɛ. Ajoɔ kpele, ajoɔ kpele, Teshie Nungua mɛi kɛ Gbugbla mɛi, shi onaa Kpone nɔ srɔto ko, ejaakɛ wɔ nɔ fɛɛ nɔ yɛ srɔto. Onu mishishi? Nii Tɛtɛ Otu, Nii Ofosu Obiri, Nuumo Aya, wɔ asafoiatsɛmɛi, shikpifoi, wɔ wɔyei, mifo nine kɛmiikpee wɔ Ga-Dangme fɛɛ akɛ, eji nifeemɔ ko ni sɛbi taflatsɛ ekɛ anunyam kɛ nɔyaa baa maŋ. Mɔ ko baabi kwraa akɛ shi mɛni ji kplejoo. Kplejoo very simple ni yɔɔ mli ji akɛ shi, kplejoo ji nɔ ko ni e-create-ɔ awareness kɛhaa mɛi fɔji kɛ mɛi kpakpai. Now, ani ma break it down. Mɔ ko yɛ ni ehe duji amli nɛɛ, esu, egbe, eju. Now, e-feel akɛ mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko leee. Shi kplejoo kɛji be lɛ shɛ, ahaa ni ele akɛ nɔ ni ofeɔ nɛɛ, no kɛji kplejoo be shɛ, ajɔɔ bo yɛ efɔŋ ni ofeɔ lɛ. Agbɛnɛ mɔ ko yɛ ni efee ekpakpa, ewa mɛi kɛ nibii. Kplejoo haa ni wɔna akɛ nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ gbɔmɔ kpakpa ni. No esa akɛ mɔ fɛɛ mɔ mɛni, apia lɛ. Onu mishishi? No hewɔ kplejoo ni wɔjoɔ, jeee sɛbi taflatsɛ wɔ nɛɛ ni. Shi e-create-ɔ nɔ ko different ko kɛba ni kɛ eshɛ nakai be mli, mɛi jɛɔ shɔŋŋ kɛ kpakpa kɛba. Ni abakɔ ejaakɛ eji afi nii ni etsii. Onu mishishi? Kɛji wɔjo kpele lɛ ni wɔgbe naa, wɔbaaha wɔhe otsi ko. On the 4th August, abaala gbɛ mli, ban on noise making. From on the 4th, did you get me? On the 4th. Now, kɛjɛ on the 4th lɛ, ebaaha wɔ 23 days. Ni tsɔɔ akɛ on the 28th August lɛ, nɔ ni pɛ ni abaafee ji akɛ abaagbele gbɛ mli. Ona, kɛ agbele gbɛ mli lɛ, ebaagbee Ju, ni Ju lɛ, minyɛmi oo, mipapa oo, esa ni obakwɛ, anyɛmi. Ju lɛ, maŋ mli baafee butu, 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 butu. Ejaakɛ ni Ga bo yɔɔ nɛɛ, Ju kɛji ashwie mlɛ nɔ ni akɛgbele gbɛ mli lɛ, station boys baaje kpo. Ona, amɛbaa shake maŋ, ebaafee gbeyei. Ni Ga bo yɔɔ nɛɛ, nakai Ju lɛ nɔ car wash eya nɔ yɛ Kpone. Ni Ga bo yɔɔ nɛɛ, Hɔmɔwɔ convoy lɛ hu eya nɔ, market yei baaje kpo ni tamɔ bɔ ni blema, ni kɛji eshɛ Jubio, Jubio lɛ, ni ajɛɔ wolɛi kɛ nibii ni fafa gbɛmɛi ni tee Abidjan, Fante, Keta gbɛ kɛ nibii, Togo gbɛ kɛ nibii, they will all come. Amɛ fɛɛ amɛbaaba ni kɛji amɛba, ni wɔkɛbaa celebrate nakai wɔ Jubio, Jubio, Jubio lɛ. 29th of August, what will happen is, Kpokpoi, abaaye Kpokpoi wɔ Kpone, wɔ afi ni wɔfɔɔ ye, niyenii ni wɔyeɔ ji Kpokpoi, ni Kpokpoi nɛɛ mɛi pii naa lɛ akɛ shi sɛbi taflatsɛ, wɔ niyenii, shi amɛkɛɛ bo nɔ ko Kpokpoi jeee wɔ niyenii. Ole, kɛji akɛɛ a-celebrate Kpokpoi jogbaŋŋ, mɛi ni sa ni amɛye jogbaŋŋ, kwɛ manyɛ makɛɛ akɛ Kristofoi. Because namɔ ni nɔ mana, namɔ haa abele, namɔ, like, onu mishishi. Now, ani magbala mli fioo kɛtsɔɔ bo. Hɔmɔ ba ni wɔ Ga-Dangme nɛɛ, niyenii ta shikpɔŋ nɔ. Ni atsɔ mli babaoo kɛ gboi, tsɛmɛi pii gboi, kooloi kɛ nibii srɔtoi fɛɛ gboi. Now, wɔkwɛ nɔ ko kpakpa nɛɛ, 83 to 85. Hɔmɔ ni ba mli. Nyɛhaa wɔkwɛa nɔ ko. Nɛkɛ 83 to 85 hɔmɔ ni ba, egbe wɔtsɛmɛi babaoo ni egbe wɔkooloi babaoo. Ate shi asɔle, Kristofoi sɔle, jeŋbii ye amɛkpai, amɛkɛsɔle. Ni Yehowa saa enɛ mana, ekai wɔ Ga-Dangme, ni enɛ mana kɛha wɔ. Onu mi shishi? Nakai mana nɔ ni Yehowa na kɛha wɔ, no ji abele kɛ nibii ni wɔnaa. No hewɔ kɛji eshɛ nakai afi lɛ, ni dromɔ naa ni nakai hɔmɔ eshi wɔ kɛtee lɛ, wɔ celebrate enɛ, wɔnyiɛ enɛ he ni wɔkɛyeɔ awerɛho the same time akɛ, nɛkɛ hɔmɔ nɛɛ ni bagbe wɔtsɛmɛi nɛɛ, no hewɔ ni eyaa nɛɛ eko akaba. No hewɔ kɛ okwɛ blɔfo yoomo ko kɛɛ hooting at hunger. Now, wɔmiiwa hɔmɔ yi akɛ, eko akaba wɔ Ga-Dangme shikpɔŋ nɛɛ nɔ kɛ Ghana fɛɛ, hɔmɔ akaba. No hewɔ ni wɔyeɔ kpekple yɔɔ Jufɔ, ni ji 29th August, wɔmiiye kpokpoi, ni mifoni, ni mikpee Ga-Dangme fɛɛ. Onu mi shishi? Nii Tɛtɛ Otu, ekɛ efoni ni ekpee Ga-Dangme fɛɛ, nyɛbaa, ni wɔya kpokpoi lɛ kɛ ŋɔɔmɔ. 30th August, what will happen is, wɔbaaya weku shiai, ni wɔyaŋɔ ŋaawoo. Ni bei pii lɛ, mɛi pii yɛ ni amɛbɛŋkɛ weku shia, because amɛnaa lɛ akɛ weku shia fɛɛ, weku shia fɛɛ, wɔŋjamɔ nɛ. Amɛkɛɛ mɔ nɔ fɛɛ. Ona mɔ ko ni egbo, sɛbi taflatsɛ, ni akɛ lɛ yaŋmɛ sɔlemɔtsu mli akɛ eweku kɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ jɛmɛ, dabida. Agbɛnɛ kɛji afee mɔ ko ni he nii yɛ ni baaya eweku shia, learn this. The family is there, the church is there. Do you get me? The family is there, the church is there. So, Wednesday, which is 29th, 30th, right? 30th August, we are going to take advice from our elders. Wɔbaaŋɔ ŋaawoo kɛjɛ wɔ onukpai adɛŋ, wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɛmɛi adɛŋ, yɛ wɔweku shia mli, ni wɔkɛfã wɔnane. Onu mi shishi? Agbɛnɛ 31st. Hey, 31st, what will happen? 31st, ajie kpo. No. 31st. Nɔ ni baaba ji akɛ ajie kpo. Ni ajie kpo nɛɛ, eji kusum nii ko ni sɛbi taflatsɛ, kɛji afee, afeɔ lɛ nyɔɔŋ. Nyɔɔŋ, nɔ ni wɔna afeɔ lɛ nyɔɔŋ ji akɛ, a-invite-ɔ mumɔi kɛjɛɔ wɔ Ga-Dangme nɛɛ mli fɛɛ, number one, ni akɛbɔɔ maŋ mli purification, akɛbɔɔ maŋ mli, akɛjieɔ muji, akɛtsuɔ loomɔi komɛi ni yɔɔ maŋ mli, no hewɔ sɛi ni ji sɛi ni yaa nyɔɔŋ faa, enyiɛɔ ni ekpalaa maŋ mli fɛɛ ni akɛbɔɔ maŋ mli. Bɔ ni afee ni kpatu gbele, ŋmɛnɛ mɛni wɔna, kpatu gbele, maŋ gbalashihilɛ miifite, maŋ nibii miifite, sɛbi mɛi komɛi edamɔ he komɛi, tumɔji komɛi anɔ, abɔbɔ ewɔ kɛ nibii. Wɔfeɔ enɛ ni akɛkpalaa nakai musu lɛ fɛɛ, bɔ ni afee ni wɔhe atse ni mɔ ko akagbo. Onu mi shishi? No hewɔ nyɔɔŋ sɛi baaya faa. Kɛ sɛi tee faa, on the 1st September, what will happen is, Kpone sɛi faa yaa, ni etsii fe afi lɛ fɛɛ ni wɔyeɔ, the whole Ga-Dangme wɔ pɛ. Nakai makɛɛ lɛ, do you understand it? Nakai makɛɛ lɛ, wɔ pɛ. Wɔsɛi baaje kpo, ni ebaaya faa. Ni kɛji sɛi je kpo kɛya faa, eyɛ fɛo. Abɛ maŋ mli nakai nɔŋŋ, atsumɔ maŋ mli nakai nɔŋŋ, ajie musu kɛ nibii komɛi yɛ wɔnɔ. Onu mi shishi? No hewɔ ehaa ni maŋ jɛɔ dromɔ mli kɛyaa dromɔ kroko mli. No hewɔ wɔmiifo nii ni wɔmiikpee maŋbii fɛɛ, 1st September. Ni ebaafee gbi, ebaafee Friday. Ni be ni sɛi baaje kpo, kɛ bo diɛŋtsɛ ona. Ole Kpone sɛi, eji sɛi ko ni sɛbi taflatsɛ, you cannot even think far about it. Onyɛŋ okɛ camera asha he. No. Kɛ osha kɛ camera ni eba. I don't want to go there, you get me right. But sɛi baaya faa. No, afi nɛɛ kusum eto enaa pɛpɛɛpɛ ni eba. Kɛ agbe naa Hɔɔ, Atiwe yɛ sɛi ko ni jeɔ kpo. Onu mi shishi, Atiwe. Nakai sɛi jeɔ kpo leebi, shi ejeɔ kpo yɛ shia mli ni atsuɔ enii, baakɛɛ lɛ ama shi. Kɛ wɔgbe naa Hɔgbaa street carnival. Lɛ hu eyaa nɔ gidigidigidi, ni ebaafee gbeyei street carnival, ebaafee gbeyei. Shi kaaha ohiɛ kpa nɔ akɛ, wɔ oblahii bii lɛ as youth ni wɔyɔɔ maŋ mli, wɔkɛ wɔŋmɛɛ maŋ lɛ flu. Wɔ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, organizations komɛi pii baaya nɔ, nɔ ko tamɔ Kpojee Festival. Hat, ebaaya nɔ jogbaŋŋ, Duku Float, ebaaya nɔ Jɔɔshi kɛ Alata, ebaaya nɔ. Ni kaaha ohiɛ kpa nɔ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ shidaa yɛ mli. No hewɔ kɛji wɔgbe enɛɛmɛi fɛɛ naa, abaawo Akwamubii agbɛ week lɛ, enɔ week lɛ mli, onu mi shishi. Ni Akwamubii agbɛ ni abaawo lɛ, mumɔi srɔtoi ni baawa wɔ kɛfee wɔ afi yeli lɛ, sɛbi taflatsɛ, abaajie amɛgbɛ. No baagbe Hɔɔ, kɛji no gbe Hɔɔ ata, kɛkɛ enɔ Hɔgbaa, wɔda Yehowa shi yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli. Wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ egbe naa shi kaaha ohiɛ kpa nɔ akɛ, Hɔmɔwɔ Shɔ yijiemɔ, ni ji Hɔmɔwɔ Festival Praise. eba nɔ gidigidi ni this time around wɔkɛmiiba Wednesday. Wednesday ebaafee gbeyei yɛ Kpone Lorry Park lɛ, ebaafee gbeyei. Ejaakɛ nɔ ni onako dã, no ji nɔ ni wɔbaaha ni mɛni ona. No bɔɔ mɔdɛŋ koni o-follow nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ, ni kɛji o-follow nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ, obaana akɛ Kpone wɔtsii. Ni misɔlemɔ kɛ mifaikpamɔ ji akɛ shi ni wɔje enɛ shishi ekoŋŋ lɛ, Kristo diɛŋtsɛ anɛ mana kpakpa kɛshwie nɔ. Jemawɔji lɛ anɛ mana kɛshwie nɔ ni be kɛ be fɛɛ, sɛbi taflatsɛ, wɔnyɛ ni wɔ-celebrate. Ejaakɛ shi afi tsii ni obaata shi afi baaya, ona afi abi ni na bɔ ni kɛ eshɛ nakai be amli ni abaatsumɔ maŋ he, abaajula maŋ, abaafee nibii srɔtoi lɛ, kɛkɛ akɛ eba nɔ, all in the name of we don't have money. We have a lot of money. Wɔkpa fai akɛ tsɛmɛi anyɛ ata shi ni a-form committee. Committee ni baanyɛ ni ewa ni be kɛ be fɛɛ wɔle wɔ left and right yɛ wɔkusum yeli he. Nyɛtswaa ni omanye aba.